Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman Bismania dimanapun berada. Berjumpa lagi di channel Burhan Revani ya teman-teman ya. Hari ini, pagi ini cukup cerah ya. Kita berada di terminal Kampung Rambutan. Baru saja masuk nih ya untuk Palala E04 dengan gelar Senopati ya. Ini yang bertugas hari ini ke Sumatera Barat. Ya teman-teman yang mau mencoba untuk merasakan sensasi dari Palala ini, mumpung harga tiket masih promo ya. Ini dalam proses menaikkan penumpang. Harga tiket masih promo ya teman-teman ya, 525.000. Rame yang naik dari Kampung Rambutan ya teman-teman ya. Baik teman-teman ya, di sini yang bertugas hari ini Senopati, Bang Ruli di balik kemudi ya. Masih proses naikkan penumpang. Infonya kita lihat di sosmed kemarin ya teman-teman ya. Untuk adiknya sudah sampai di Bukit Tinggi kemarin ya, yang E05 sudah sampai dengan selamat kemarin di Bukit Tinggi. Sekarang ya, perpal di Bukit Tinggi menunggu plat kuningnya, proses kirnya ya. Kita nantikan aja untuk line perdananya untuk E05 nya ya. Siap diberangkatkan untuk Palala E04 nya ya. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan sampai selesai ya. Dan terima kasih sudah like, komen, dan subscribe-nya ya. Semoga sukses selalu untuk armada Ranah Minang ya teman-teman ya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.